Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19, samian parikrama kawatesin, rumasuk makasenian. Silih tunggil kesenian sane kasub minakadi drama gong. Sadurung pandemi, drama gong sampun mati suri. Yening pandemi puniki sampun matilar, antuk ketah ngamargiang pementasan kesenian drama gong. Drama gong Dewa Ayu Oka Yuniari mapangapti pamrintah nyokong panglimbakan drama gong, santukan pementasan drama gong kajantosang pisan olih krama Bali. Ajang PKB kaangken pinaka galah becik pementasan drama gong sane kamargiang nyabran warsa pinaka ubad rindu krama ring kesenian drama gong. Harapan tiang nika otomatis ke pemerintah sih dumun. Kalau udah pemerintah yang sudah mengasih istilahnya support untuk bangkit lagi drama gong ini, karena drama gong itu ditunggu-tunggu loh, Bapak, oleh masyarakat. Dari awal tiang kecimpung drama gong itu udah masyarakat itu sudah, aduh, sampai gimana ya bilangnya, kapan ya drama gong, kapan ya drama gong. Apalagi sekarang di PKB, drama gong itu yang dewasa, yang tua-tua, yang sudah angkatan sekian, angkatan sekian itu sudah tidak, apa namanya, tidak dipentaskan lagi, tidak diundang oleh pemerintah gitu. Kan jadinya untuk bisa drama gong itu bangkit kan dengan seperti itu, untuk sering kali dipentaskan di PKB, di kesenian, Pesta Kesenian Bali. Para yowana sane nelebin kesenian drama gong kaaptiang setata sumeken mlajahang raga. Kesenian drama gong katarkedangan olih para yowanane, nanging kasujatianipun rikala masolah drama gong makatah pakewuh kaarepin, silih tunggilnyane masor singgih basa. Sor singgih basa sane kawigunayang wenten sane kantun iwang. Indrawan, Bali TV.